Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Къаннӕг гидроэлектростанцӕ саразыны перспективӕтӕ. Уӕрӕсейаг специалисттӕ бабӕрӕг кодтой Зонкъары дон ӕмбырдгӕнӕн. Централон ӕвзарӕн къамисы архайды ӕмгъуыд адарддӕр кӕнынц фарстытӕм ахаст ӕрцыд парламенты сессийы боны фӕткмӕ. 40 пациенты дыууӕ бонмӕ республикон рынчындоны консультацитӕ уадзы профессор Ӕлборты Робинзон. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ БТК группа президент Болоты Таймураз бабӕрӕг кодтой Санкт-Петербурджы Петр Великийы номыл политикон, политехникон университет ӕмӕ фембӕлдысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор академик Андрей Руцкиимӕ. Ныхас сӕйраджыдӕр цыд дыууӕ университетты хсӕн академикон ӕмӕ зонадон ӕмкуысткӕнынад рауӕрӕх кӕныныл. Хъамболты Мараты ныхӕстӕм гӕсгӕ, егъау хъусдард здӕхт ӕрцыд иумиаг ахуырадон программӕтыл бакусын, нӕ университеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн стажировкӕтӕ сорганизаци кӕнын, зонадон проектты реализаци ӕмӕ кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фарстытӕм. Ныфс бавӕрӕн ис Санкт-Петербурджы политехникон университет кӕй суыдзӕн сӕйраг партнер ахуырады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныны хъуыддаджы. Централон ӕвзарӕн къамис сфидар кодта президенты бынатмӕ кандидаттӕн лингвистикон къамисы сконд. Ирон ӕвзагӕй фӕлварӕн исдзӕн Бесаты Лали, ӕхсӕзӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Бязырты Алла, филологон зонӕдты кандидат, доцент ӕмӕ Тыбылты Инга, филологон зонӕдты кандидат, профессор. Уырыссаг ӕвзагӕй фӕлварӕн исдзӕн Абайты Зӕлинӕ, Паддзахадон университеты райдиан ахуырады педагогикӕ ӕмӕ методикӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Гаглойты Элиса, филологон зонӕдты кандидат, профессор ӕмӕ Кокойты Лали, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Станцӕ саразыны хъуыддаг стыр ахъаз фӕуыдзӕн нӕ бӕстӕйы электроэнергийы цухдзинад баххӕст кӕнынӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты куыд бынӕттон, афтӕ уӕрӕсейаг специалисттӕ дӕр. Уыдон бабӕрӕг кодтой Зонкъары дон ӕмбырдгӕнӕн ӕмӕ банысан кодтой объект саразыны егъау стратегион нысаниуӕг. Семӕ уыд Нӕйсан къорд дӕр. Зонкъары дон ӕмбырдгӕнӕн Цхинвалы районы иуыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу. Фӕлӕ абон ам дзырд йӕ ӕрдзы рӕсугъддзинадыл нӕ цӕуы, фӕлӕ стыр энергетикӕйыл. Уӕрӕсейаг энергетикты къорд цыд Зонкъары плотинӕмӕ. Сӕйраг нысан резервуары уавӕр сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ дзы къаннӕг гидроэлектростанцӕ саразыны перспективӕтӕ снывӕндын. Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Габыстат Цӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Зонгары цадӕн ис егъау гидроэнергетикон потенциал, кӕцыйӕн ныртӕккӕ нӕ пайда кӕнӕм. Объект у зын аразӕн, фӕлӕ ис ахсджиаг стратегион нысаниуӕг. Хуссар Ирыстоны фарсы ныфс ис ӕмӕ станцӕ куы скуса, уӕд бирӕбӕрцӕй кӕй фӕахъаз уыдзӕн республикӕйы электроэнергийы дефицит аиуварс кӕнынӕн ӕмӕ энергетикон ӕдасдзинад фӕтыхджындӕр кӕнынӕн. Зонкарское водохранилище в самом начале было сделано для того, чтобы то есть он как оросительный, для оросительных каналов, для того, чтобы оно могло обеспечивать водой близлежащие села, которые находятся уже по ту сторону, сейчас можно сказать, границы. Но сейчас речь идет о том, что на его месте, на его базе построить ну, гидроэлектростанцию. Что касается теперь непосредственно самой плотине, оценки его надежности и всего остального. Вот сейчас специалисты его обследуют, они его посмотрят и дадут свое заключение. Есть смысл нашего проекта для дальнейшего развития, для того, чтобы здесь смогли установить мини-ГЭС. Но, как вся республика знает, у нас с 2014 года или даже раньше есть проект, который периодически каждый год перекраивается. В итоге этот проект уже в 2023 году его еще раз пересмотрели, сделали два каскадных, ну, сделали каскадную ГЭС, два мини-генератора, которые будут установлены вдоль русла реки. Сделали фин-модель и бизнес-план, который мы предоставили российской стороне. Российская сторона его сейчас будет изучать. Вот они сейчас посмотрят все возможности, которые у нас есть. Я так думаю, что будем ждать их заключения в дальнейшем актуальность строительства этого малого ГЭС. Ацы визит ӕнӕнхъӕлӕджы нӕу, фӕлӕ у политикон бадзырдты фӕстиуӕг. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины фембӕлды рӕстӕджы энергетикӕйы райрӕзт уыд сӕйраг темӕтӕй сӕ иу. Фӕстӕдӕр та федералон министрадты цы фембӕлдтытӕ цыд, уыдон сӕйраг темӕ дӕр. Ацы фембӕлдтыты фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы энергетикӕйы министрадимӕ арӕзт ӕрцыд бадзырд Хуссар Ирыстоны энергетикӕйы уавӕрӕн аргъ скӕныны тыххӕй. Растдӕр уыцы егъау архайды фӕлгӕтты республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыдысты уӕрӕсейаг специалисттӕ. Аргълӕвӕрд ӕрцӕудзӕн плотинӕйы иуыл проблемондӕр фадгуытӕн ӕмӕ уый фӕстӕ ист ӕрцӕудзӕн секторы дарддӕры модернизацийы программӕ, цыран Зонгары мини-гидроэлектростанцийы проект гӕнӕн ис ӕмӕ суа сӕйрагдӕр элемент. Сегодня здесь идет большая системная работа энергетиков Республики Южная Осетия и Российской Федерации. Уже несколько дней коллеги работают. Работа идет. Ключевая задача – это обеспечение безаварийной надежной работы энергосистемы. Сейчас идет первичное обследование. Вот мы на объектах сейчас работаем с утра с коллегами. И, конечно, большая цель – это изучение того потенциала и развитие энергосистемы, что мы можем сделать дальше совместно. Я думаю, что в течение нескольких дней мы на этой и на следующей неделе дорожную карту подготовим, все показатели будут понятны и уже сможем более детально представить. Безусловно, потенциал есть. Сейчас посмотрим объекты более детально. Потенциал есть. Когда-то построено было очень системно, надежно. Уӕрӕсейаг специалисттӕн ныртӕккӕ сӕйраг у алы лыстӕг информаци дӕр советон плотинӕйы уавӕр цы дон уагъд цӕуы, уыйбӕрц экологион ӕгъдауӕй сын тас цӕмӕй у, уый ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та экономикӕ. Хатдзӕгтӕ скӕнын нырма раджы у, фӕлӕ цы федтой, уый масштаб банысан кодтой ӕвӕрццагӕй. Пока что мы только начинаем его рассматривать. Это предварительные у нас как бы смотры идут. По результатам нашего осмотра мы сделаем предложение, что нужно дальше сделать по именно обследованию техническому. Это только единственный вопрос, который я решаю. Потенциал всегда есть. Единственное, что сколько там, насколько нужно рассчитывать, какой потенциал, нужен ли он, как он будет обеспечивать, кого обеспечивать электроэнергией. И потребности этого, если есть, то, конечно, наверное, потенциал есть. Фыццаг этап фӕцис, уӕрӕсейаг специалисттӕ сӕхи цӕстӕй федтой фидӕны арӕзтадон фӕзуат. Дарддӕр куыст ацӕудзӕн экспертты кабинетты. Энергосистемӕйы модернизацийы фӕлгӕтты Зонгары ног ганнӕ гидроэлектростанцӕ фӕзындзӕн ӕви нӕ, уый фӕбӕрӕг уыдзӕн ног инвестпрограммӕ фидаргӕнгӕйӕ. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Зӕлинӕ, информацион рауагъд абон. Ныфсбавӕрӕни системон куыстӕн кӕй уыдзӕн ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ, банысан кодтой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг делегацийы Зонкъармӕ кусӕгон балцы фӕстиуджытӕ аразгӕ. Рабадты рӕстӕджы ма уынаффӕ цыд электрон хызӕгӕн ноджы иу лини саразыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинадыл дӕр. Уӕрӕхӕй нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ ӕрмӕджы. Хуссар Ирыстоны хатдзӕгтӕ сарӕзтой Уӕрӕсейы Минэнергойы делегацийы кусӕгон балцӕн. Ведомствойы минӕвӕрттӕ сӕрмагонд проекты реализацийы департаменты директор Константин Михайленкоимӕ комплексон аргъ скодтой республикӕйы энергетикон системӕйӕн. Цыппӕрӕмы Минэнергойы делегаци Русгидройы специалисттимӕ, афтӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Гӕбысты Ацӕмӕз бабӕрӕг кодтой Зонгары донӕмбырдгӕнӕн плотинӕ, цӕмӕй йын феной йӕ уавӕр. Ацы объектыл фӕнд кӕнынц чысыл хъомысадимӕ гидроэлектростанци саразын. Рабадты Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕджы уынаффӕгӕнӕг Екатерина Толстикова банысан кодта, Уӕрӕсейы Минэнергойы минӕварад республикӕмӕ кӕй ӕрцыд Хъамболты Мараты фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Спасибо большое, что так оперативно отреагировали на наш запрос и очень мощной команду представили Министерство энергетики. Мы полагаем, что эта работа станет началом нашей совместной, еще более большой сложной работы по поводу формирования комплексной программы модернизации электросетевого хозяйства Республики Южная Осетия. Что для нас очень важно, потому что по данному вопросу, ну, это один из таких социально значимых для нас, да, вопросов. Толстиковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕй арӕх фӕцӕуы хъӕстытӕ электроэнергийӕ ифтонг кӕныны хъуыддаджы сын проблемӕтӕ кӕй ис, уый аххосагӕн. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ныфс ӕвӕры уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ иумиаг системон куысты ӕруаджы сӕ къухты кӕй бафтдзӕн аскъуыддзаг кӕнын иууыл зындӕр аспекттӕ ацы фӕдыздӕхӕны. Константин Михайленко ныфс бавӕрдта дыууӕ фарсӕрдыгӕй дӕр сын кӕй бантысдзӕн максималонӕй бакусын ӕмӕ фенын кӕнын эффективон фӕстиуӕг. Других вариантов нет. Мы уверены, да. Да, впереди большая Большая работа, это начало пути. У нас есть повестка, мы сейчас по ней пройдем. Там часть вопросов нужно перезагрузить, выйти на итоговую дорожную карту, на итоговые документы. Безусловно, важно комплексно отнестись к оценке текущего состояния системы электроэнергетики, к системе республики, к состоянию с бытовой функцией, к возможности создания малой генерации. Рабадты рӕстӕджы ма уынаффӕ цыд электрон хызӕгӕн ноджы иу лини саразыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинадыл. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый у вазыгджын фарст, уӕлдайдӕр та фӕззӕг ӕмӕ зымӕджы, банысан кодта Михайленко. Кокойты Анжела, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Централон ӕвзарӕн къамисы архайды ӕмгъуыд адарддӕр кӕнын ацы фарста ссис сӕйрагдӕр парламенты абоны сессийы. Депутаттӕ ма ӕркастысты ӕндӕр уӕлӕмхас фарстытӕм дӕр, кӕцытӕм хъӕуы хъусдард аздахын ӕмӕ сӕвзӕргӕ проблемӕтӕ ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнын. Сессийы куысты хайад райста Найсан къорд дӕр. Сессийы радон рабадт конд уыд дыууӕ сӕйраг фарстӕй. Райдианы парламентаритӕ иумиаг разыдзинад равдыстой Централон ӕвзарӕн къамисы архайды ӕмгъуыд адарддӕр кӕныны фӕдыл. Президентон ӕвзӕрстыты кампанийы рӕстӕджы цы архайды ӕмгъуыд кӕй фӕуд кӕны, уымӕ гӕсгӕ. Ацы фарст депутатон корпусы хъусдардмӕ рахаста парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита. В связи с истечением срока полномочий Центральной избирательной комиссии Республики Южная Осетия в период избирательной кампании по досрочным выборам президента Республики Южная Осетия, назначенным на 18 сентября 2026 года, руководствуясь пунктом 7 статьи 61 Конституции Республики Южная Осетия, Парламент Республики Южная Осетия постановляет: первое. Продлить срок полномочий Центральной избирательной комиссии Республики Южная Осетия, которая осуществляет деятельность по подготовке и проведению досрочных выборов президента Республики Южная Осетия, назначенных на 18 сентября 2026 года, до окончания этой избирательной кампании. Второе. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Сессийы радон фарст парламенты ацыд сӕрдыгон улӕфты. Уыдон ахӕсдзысты фыццӕгӕм августӕй ӕвдӕм сентябрьмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сӕрдыгон улӕфтыты ацӕуыны нысан кӕй у депутатты архайды формат рӕстӕгмӕ фӕивын, ома активонӕй бакусын ӕвзарджытимӕ, семӕ фембӕлдтытӕ уадзын. Сегодня закрываем нашу сессию, весеннюю сессию парламента Республики Южная Осетия. Поблагодарить весь депутатский корпус, весь аппарат парламента, всех представителей исполнительной власти, которые участвуют в работе законодательного органа, благодаря чему у нас получается приходить к одному общему мнению по важным для нашей республики вопросам, связанным с ее развитием, с благополучием нашего народа. Безусловно, и сегодняшнее заседание нам показало, что есть еще очень-очень много вопросов, над которыми нам необходимо работать, работать вместе. Сессийы боны фӕткыл схъӕлӕс кӕныны фӕстӕ парламентаритӕ уӕлӕмхас фарстыты хайы ӕрдзырдтой къорд вазыгджын проблемӕтыл, кӕцытӕ домынц оперативон ӕркаст ӕххӕстгӕнӕг органты ӕрдыгӕй. Сессийы хайад иста арӕзтады министр Цоциты Зауыр. Депутатты фылдӕр фарстытӕ здӕхт уыдысты цалцӕггӕнӕн арӕзтадон куыстытӕм. Сӕрмагондӕй дзырд цыд горӕты уынгты арӕзтадыл, социалон объектты зынгсирвӕзтӕй бахизыны уавӕртыл, Къуайсайы донӕй ифтонг кӕныны модернизацийыл ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл. Сессийы кӕрон парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан радон хатт акцент сӕвӕрдта дыууӕ хицауиӕгаг къабӕзты ӕхсӕн иудзинадыл ӕмӕ бахатыд ӕмкуысткӕнынадмӕ. Сегодня мы, депутаты, видим тот настрой, который есть у исполнительной власти, у исполняющего обязанности президента на совместную конструктивную работу. Я думаю, что это нам даст в ближайшем будущем, нам всем и республике, определенные положительные результаты. Потому что если мы будем работать вместе, сообща, с исполнительной ветвью власти, то я думаю, что результаты положительные, они будут не за горами. Сӕрдыгон улӕфтытӕм ӕнӕкӕсгӕ парламентаритӕн сӕ нывӕзты ис районтӕм цӕуын, сӕрмагонд фембӕлдтытӕ аразын цӕрджытимӕ. Депутаттӕ ма уыцы иурӕстӕджы уыдзысты сӕ кусӕн бынӕтты ӕмӕ хӕс кӕндзысты сӕ кусӕгон хӕстӕ дӕр. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Дыууӕ боны дӕргъы райста 40 пациентӕй фылдӕр. Радон хатт та не мбӕстӕгтӕн хорз фадат фӕзынд бынатӕмбӕлон медицинон ӕххуыс райсынӕн. Республикон рынчындонмӕ ӕрцыд зынгӕ уролог Ӕлборты Робинзон. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, бирӕ рынчынтӕ сӕ низы хатт ныууадзынц ӕнӕхъусдардӕй ӕмӕ уымӕн вӕййы ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Алина Ельфимова. Дыууӕ боны дӕргъы Республикон бирӕпрофилон медицинон центры Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн консультативон басгӕрст ауагъта бӕрзонд квалификацийы категорийы уролог, медицинон зонадты доктор, профессор Ӕлборты Робинзон. Дыууӕ боны ӕмгъуыдмӕ специалист райста 40 пациентӕй фылдӕр. Фӕлтӕрджын дохтырӕй консультацитӕ райсын бантыст урологон низыхаттытӕй хъӕрзгӕ чи у, уыдонӕн. Алкӕцы рынчынмӕ дӕр ӕркастӕуыд индивидуалонӕй. Басгӕрсты фӕстӕ алкӕмӕдӕр лӕвӕрд ӕрцыд рекомендацитӕ медицинон ӕххуыс адарддӕр кӕныны фӕдыл. Дыууӕ боны куысты фӕстӕ специалист банысан кодта пациентты зынгӕ хайӕн сӕ низы хаттытӕ рагӕй ӕнӕхъусдард кӕй уыдысты. Уавӕр фӕивынӕн сын баххуыс кӕндзысты афоныл диагностикӕ цӕуын, профилактикон басгӕрстытӕ ӕмӕ развӕлгъау патологитӕ рабӕрӕг кӕнын. Контингент пациентов, конечно, сложный. Прежде всего превалирует это мочекаменная болезнь. Это большая проблема, очень, очень большая проблема. Она проблема в целом в медицине, в урологии, но здесь особенно очень крупные камни, запущенные пациенты. И я уже второй день думаю над тем, почему именно так. Мои коллеги-урологи говорят, что я, якобы состав воды такой нехороший, но мне кажется, что помимо и состава воды, и региональных моментов, тут надо обязательно учитывать тот фактор, что направить все усилия на раннее выявление и профилактику, метафилактику мочекаменной болезни. Ацы визиты вазыгджын хайыл банымайӕн ис профессионалон ӕмархайд Уӕрӕсейы Федерациимӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн. Уӕззау клиникон уавӕртыл ӕрдзурын, фӕлтӕрддзинад дих кӕнын, йӕ рӕстӕджы медицинон ӕххуыс райсын бирӕбӕрцӕй фӕахъаз уыдзӕн медицинон лӕггӕдты гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Уымӕй дарддӕр ма ӕмкуыст кӕнын адарддӕргонд ӕрцӕудзӕн дохтыры визиты фӕстӕ дӕр. Меня прежде всего порадовал в целом внешний облик больницы. Это современный, внешний, современный вид, хорошая больница. У меня есть с чем сравнить. То есть не все больницы Тюменской области в таком прекрасном внешнем виде. Но, возвращаясь к вопросу оснащения, конечно, он остается открытым. Значит, в перспективе я верю. Я готов всячески оказывать помощь. Коллектив молодой. Я готов оказывать онлайн-консультативную помощь в случае необходимости. Всегда контакты с коллегами есть. Они могут всегда мне звонить. Будем выбирать время. И особенно в области репродуктологии. Мы вчера с коллегами поговорили об этом тоже, что я очень глубоко и целенаправленно занимаюсь продуктами мужской репродуктологии. Сложное, очень сложное направление. И в этом контексте тем более я готов помочь. Профессор Ӕлборты Робинзон уӕлдай рахицӕн кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады равдисгӕ цымыдис. Йӕ нысан системӕйы райрӕзты иумӕйаг архайдӕн фидар бындур сывӕрын. С министром здравоохранения я онлайн познакомился, он на меня произвел очень хорошее впечатление. Молодой, хороший, перспективный специалист. Он мне позвонил, согласовали поездку, он меня встретил, значит, познакомил с моими коллегами. То есть самое-самое благоприятное впечатление от такого молодого инициативного специалиста. И надеюсь, что с ним нам будет легче поднять здравоохранение нашей республики. Бынӕтты республикӕйы ӕддӕмӕ нӕхизгӕ цӕрджытӕн медицинон басгӕрстытӕ аразын фадат дӕтты нысанмӕздӕхт медицинон ӕххуыс исын. Бирӕтӕн ахӕм консультацитӕ свӕййынц фыццаг къахдзӕф афоныл диагностикӕ саразын ӕмӕ эффективон медицинон ӕххуыс рацӕуынӕн. Алина Эльфимова, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Хорз фадат культурӕйы хаххыл ӕмбӕлон ахуырад райсынӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты сӕ ахуыр адарддӕр кӕндзысты ӕртӕ абитуриенты. Уый тыххӕй нӕ исӕн къордӕн фехъусын чындӕуыд культурӕйы министрады ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, фидӕны нӕ культурӕйы фадыг кӕй баххӕст уыдзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг специалисттӕй. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады ӕххуысӕй ӕртӕ абитуриент ахуырмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Ӕрвылаз Россотрудничествойы квотаты бындурыл Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бахауы бирӕ ӕмбӕстӕгтӕ. Фӕлӕ ацы аз ацы фадыджы ахуыр кӕнын кӕй фӕндыд, уыдон нымӕц уыд фылдӕр. Ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн культурӕйы министрад сӕрмагондӕй феххуыс кодта ӕртӕ абитуриентӕн. Курдиатджын фӕсивӕд, кӕцытӕ равзарынц аивадон дӕсныйӕдтӕ, сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕ бӕстӕйы культурон потенциал бахъахъхъӕнын ӕмӕ рӕзын кӕныны хъуыддаджы, банысан кодта культурӕйы министры хӕстӕ хӕстгӕнӕг Мамиты Григорий. Министрады раз лӕууы хӕс, цӕмӕй йӕм чи рбахата, зӕгъӕм, кӕсы сывӕллоны фӕнды культурӕйы хахх ласы, ӕнзарӕггӕнӕг у, нывгӕнӕг у, кафӕггӕнӕг у, уӕд мах нӕмӕнгӕй хъуамӕ махӕрдгӕ реакци хъуамӕ уа ӕмӕ бацархайӕм, цӕмӕй алцыппӕт дӕр саразӕм уыцы сывӕллонӕн. Уымӕн ӕмӕ уый куыд у махӕн нӕ перспективӕ, нӕ махӕн нӕ сомбон. Мах бафӕлвӕрдтам, цӕмӕй Краснодары институтмӕ, институт культурӕмӕ бахауой ӕмӕ сӕ министр культурӕйы Виктория Юрьевна хорз ахастам семӕ аныхӕстӕ кодтам ӕмӕ мын ныфс бадардта, кӕй баххуыс кӕнджынис уый. Ӕмӕ сӕ институты ректор йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, уый дӕр. Мамиты Григорий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Краснодары культурӕйы министримӕ иумиаг архайд стыр ахъаз фӕци студенттӕн уӕлдӕр ахуырад райсыны хъуыддаджы. Фӕнды мӕ бузныг зӕгъын Краснодары культурӕйы министрӕн Лапина Виктория Юрьевнайӕн, куыддӕр ӕм бахатыдыстӕм, афтӕ рӕсӕгӕ виппайды загъта, ма дам тыхсут, Ирыстоны дам ӕз бирӕ уарзын. Йӕ культурӕимӕ дӕр дам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонгӕ дӕн. Ӕмӕ нӕм тынг фӕкастис, тынг фӕкастис йӕ зӕрӕнбон бирӕ. Абитуриенттӕй дыууӕ систы Краснодары паддзахадон культурӕйы институты студенттӕ. Уыдон ахуыр кӕндзысты академион ӕмӕ эстрадон вокал. Иу абитуриент ма ссис Мӕскуыйы политехникон университеты студент, уый райсдзӕн дизайнеры дӕсныйад. Все знаете, что абитуриенты Республики Южная Осетия поступают все по квотам, через Россотрудничество, через силовые наши структуры, ну, по разным направлениям, через МИД. И поступить вне квоты очень сложно. Поэтому вот у нас это был первый случай сейчас, когда мы подключились Министерство культуры к этой работе, и получилось, дети поступили без предоставления квот и целевых мест со стороны Российской Федерации. То есть сейчас вопросы решались именно на межведомственном уровне. Мӕ сабибонты бӕллиц у зарын ӕмӕ стыр сценӕмӕ хизын, архайдтон, цӕмӕй сыххӕст уа мӕ бӕллиц. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй мын ис фадат уыцы хаххыл ахуырад райсын, банысан кодта студенттӕй иу Дзуццаты Тимур. Гыццылӕй фӕстӕмӕ зарын ӕмӕ Краснодармӕ ӕрбахудтӕн эстрадно-джазовый факультетмӕ зарӕггӕнӕгӕн. Еныр мӕ тынг стыр ныфс ис ӕмӕ дарддӕр дӕр зарджӕн ӕмӕ шофӕрсы кӕд мын истӕрой, уӕд Ирыстон размӕ кӕнджӕн уымӕй. Бирӕ нӕм фӕкастысты, еныр нӕм Мамиты Гри, нӕ министр культуры тынг фӕкастис, стыр бузныг уымӕн, тынг ныл тыхстис. Еныр ссыдыстӕм ӕмӕ тынг ӕхсызгон нын у, кӕй бахаудыстӕм. Быдзеты Анна-Мария дӕр ссис Краснодары паддзахадон институты студенткӕ ӕмӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, у стыр амондджын ахӕм фадат ын кӕй фӕзынд. Гыццыл Ирынмӕ дзорын мӕ сомбон фӕнды, цӕмӕй ос хохыл оссӕуон. Тынг бирӕ хайад истон бирӕ проектты, бирӕ конкурсты гыццыл Ирынмӕ. Мӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Министерство культурӕйӕн, кӕй мын баххуыс кодтой мӕ сомбон дӕр кӕй ахуыр кӕнджынӕн Институт культуры Краснодары. Ныртӕккӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕдӕн ис сӕ потенциал стыр сценӕйыл ӕмӕ стыр проектты райхалыны фадат. Уадз ӕмӕ сын Уӕрӕсейы раззагондӕр ахуыргӕнӕндӕтты райсгӕ ахуырад суӕд стыр бӕрзӕндтӕм хизыны старт. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсаст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй донӕст, ӕхсӕвы 22 градусы. Ивгӕсаст уыдзӕн Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 21 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсаст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 23 градусы. Ивгӕсаст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 23 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзат хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.